Oh, papasan ke mama di sana setengah 10 asal luang kau diambui tadi. Lah jam 1 pulau di jam AP kami surang-surang bete pentas ko. Teragak istirahat ke Savanta kan dah baru mama sudah lagu mai keturun ka. Oke. Nanya lain nah, dia lagu suap pantun ibu. Di balik bukit sarang ayam oi suayan mana pirimu ayam pembalinya seorang nila siang-siang ibu pusaroyo ankan Tabar yang mai ate rumah. Oi oi. Oi kain panjamara. Ampi-lampi. Oi salendang pane. Utu imungko. Dek udah siang nantakana. Oi dia kan dua oi. Oi ama awa indah. Adonai kamala badanka. Abai biarlah hari nak hujan oi kan nan baden dia ansia kini duduklah mama di inan elok lai bana badana pulang oi oi di janjang tase era atangi janjang rabah pintu basah ilang kapa ilang labaji ayam pangatam kayuda alam rimbo ay
Orang bawa mande ke ruang tapi oh ya di sini nanderong mandi oi mandi jo mandi ibarasi batang malarui dalam hati oh ya rifai mandang aja biaka ain kapan ama ababung kuyo oh kain putih. Oke. Abah suah kecil ambo tadi kecil mason lah sudah naik ke turun lah jam 1:05 hari istirahat gitu ke sejenak ibu kita ya tukang saluang tindak bara lagu organ tadi lape panek gitu ulang balik kan doa arma aja nabi pulang dulu kok di suku aja menceliak orang di doa